Buat ibu-ibu wajib banget untuk sedia barang ini di kotak P3K. Ada Huva Grip batuk dan pilek untuk anak-anak. Ini cocok untuk batuk berdahak untuk yang warna hijau. Di sini kalian juga dapat tempat untuk minumnya. Ada gelas takarnya yang pastinya menyesuaikan usia anak kalian. Ukurannya sesuai banget. Ini anakku minum sendiri berani. Langsung dicekot ya.